Kardom kadokave aphanta, neli Facebook page kelang korte ingjir do-an aphanta kardom pajirlo. Pini labangke dumper ke kaselam si nangpaklang ponpo, kecheng pen kejut an nanglang non. Neta la-an kethek parpik ke kali, kecharli pon rap hoi le jo. Kosonsi dumper ke kaselam ma pu neta kemathalo, anta un-an ke try ponlo jo. Ajat akam ta bor-i lote un mati. Un-e ason ke thangta ave. Si un-an ke bor-i ponlo, nanglang non. Yellow color si kepilo, yellow color si dumper ke-ong kethek dunlong mati dei, lasi dumper yellow color si pilo. Laso a-cake labangke neli hem adung ong si neng ke-order, ong soso aphan birthday ji pu. Yellow color kevit abangke nangpaklang lapledetlo, video dingret pu mati. Lasi labangke black color lo, aina angha phai kaselamlo. Lapen la black color kevit abang ta nangpaklang lapledetlo. Asap sap si nangpaklang chotlo. La athak abangke chocolate si kipi. Cake kaselam abang ajo patang un-edetlo, adap si thursi kaselam thulo. Lahenlo a-cake ke kosonlo, langmesen lo ma don marli atum. Pini ke la-an vetlo dei, ajo keme kadokave aphanta.